Losen ken mer. Ich bräuchte dringend ein Fahrzeug, ey. Ein Panzer oder so. Also ein vernünftiges Fahrzeug. Scout reporting. Ja, der bescheuert, hä? Move into position, Commander. Get him! Hab ich en verloren? Nik, oder? Desmal nik. Scout reporting. Pass auf, schau mol noch, was da drum los is. Ob da noch mehr im Gebüsch is. Ja, da is einer. Rifleman. Aha. Aber bräucht jetzt mal en Medic to Commander! Moving to checkpoint. Bräucht jetzt mal en Sanitäter. Moving to checkpoint. Aber da fleißig speichern, gell? Nicht, dass mir die da in das Nest reinlaufen. On my way. Aber die geht ja nicht dreckert. Ja, wo sind denn die? Ja, da is noch einer. Zwei Mann im Gebüsch. Medic to Commander! Ja, sind alle fit. Schon, oder? Pass auf, eine da. In Deckung, Buam. Rifleman. Ja. Sechs gegen einen, da hat er keine Chance. Your units are under attack. Der Panzerschreck, ja gut. Der Schreck hat mir. Consider it done, sir. Sanitäter, ans Werk. So, wie schaut denn da vorne aus? Ja, schaut mal, keiner mehr daheim. Machine Gunner, aha. Ein geheimer Busch-Nazi. Ready, sir. Passt alles? Gut. Zurück in die Bruchbude. Ja, dann werd ich mal. Warte mal. Speichern. Welchen packe mer? Den da oben. Oder nemm ich jetzt mit den da drüben. Der eine Pappenheimer. Ja, gut. Aha. Jetzt fühlt sich eher angesprochen. Changing position. Ja, lass ihn runterkriechen. Dann gibt's Saures. Ja, verremsen. Your units are under attack. Ja, gut. Air Sanitäter, antreten. Der braucht wieder einer ein Pflaster. Consider it done, sir. Jetzt könnt ich den Pappenheimer wegräumen. Pass auf, was sagt er denn? Der Panzerschreck ist fort. Ready, sir. Consider it done, sir. Aha, sonst keiner da. Ja, es trifft sich gut, wenn keiner da ist. Pass auf, den werd ich umrunden. Du geh mit da her. Klemm di hinter das MG. Und wenn einer kommt, dann ratterst ihn um. Ja, nach hinten kann er nicht schießen, gell? Da muss er raus. Ja, gut. Und dann könnt ich dem Scout in die Viere gehen. Ja, schau mal, die sind bestimmt drin. Da schau hin. Sneaking to position. Aha, da schau her. Ein Offizier. Und seine Gefolgsleute. Na, sieh doch. Your orders, Commander. Team 5. Ja, die gehen jetzt. Ich weiß ja nicht, sind schnell genug? Oder schickt mer's da rein? Ja gut, ich hab gespeichert. Einfach mal ausprobieren. Ja, bumm, rein da. Ja, schau schon. Nein! Nein! Your units are under attack. Ja, die ersten sind schon geflogen. Pass auf. Jetzt brauch ich allerdings meine Sanitäter. Speichern, dann schick ich die anderen da um. Ja, da hinten werden auch noch welche sein. Rifleman at your service, sir. Bumm, hinten um mich. Oh, das war der Fehler. Dein tödlicher Fehler war das. Jawohl. Bitte, Sanitäter, antreten. Ja, da schau her. On my way then. Ja, da spring ich grad von Haus zu Haus, gell? On my way then. Machine Gunner. Rifleman. Ja, haben wir sonst noch was im Angebot? On my way then. Drei Mann im Angebot. As you ordered, sir. Understood. Spring ich do rein. Jawohl, seht ihr, wie er springt? Jawohl. Hat schon passt. Ich geh wieder do rein. Net, dass einer kommt, gell? Right, sir. Ja, pass auf, jetzt schick ich mal meinen Scout da hinten. On my way then. Wobei, weiter geht nimmer. Closing in on target, sir. Ja, schaut mal, das werden da hinten welche sitzen, oder? Im Nestel. Keiner mehr daheim? Wart mal, sieh doch. Rifleman at your service, sir. Schick ma mal ab in die Kirche. Holt euch den Heiligenschein. Ach, da hinten. Oh, schön. Ganze Hand voll. Your units are under attack. Ja, gut. Dank der Kirche bin ich ein bissel geschützt, gell? Dann nemm ich nicht so viel Schaden. Ja, und Sie, Pappenheimer, mich nicht aus. Jetzt, wenn ich da umlauf, was sagst du denn dann? Scheiße. Ein besetztes Gebäude, das gefällt mir nicht. Die treffen nicht um mich, kann das sein? Scheiße. Ready, sir. Da müssen sie auch nicht. Bumm, ab in die Nachbarschaft. Ich weiß nicht, geht das, hä? Your units are under attack. Ich doch nicht. Ja, das Schlechte war, ich hab einiges eingesteckt. Need medical assistance? Ja gut, der Sanitäter kriegt's schon wieder hin, gell? Pass auf, Moped. Wo war denn das? Da is. Reporting. Ja, kann ich denn diese Affen da außerlocken, hä? Your units are under attack. My tool. Ja, auslocken kann ich nix. Ja, das war nit wirklich. Mei armer Scout. Oder kann ich mit der Panzerfaust erschießen? Ja, sieh doch. Changing position. Kann ich do mich schicken? Understood, sir. Wahrscheinlich erwischt es, oder? Your units are under attack. Ja, gut. Ey, Mann, bringt nix, ey. Scheiße. Ja, das is das Blöde, wenn man kein Panzer hat, gell? Pass auf, Scout. Geh mal her da. On my way, then. Closing in on target, sir. Okay, Leute, jetzt hab ich da meine Bazooka-Fighter. Moving! Können die was ausrichten? Wahrscheinlich werden erschossen. Your units are under attack. Wobei. So grad, okay, aber er hat überlebt. Moving! On my way. Herr Doktor, antreten. As you wish, sir. Ja, dann könnt ihr jetzt, pass auf, mit denen da marschieren. Wo gehen wir da rein? Am besten da, oder? Your units are under attack. Du blöde Sau. Ja, sie ballern. Der ist weg. So, davon. War ein Platzschuss. Sanitäter, dreh dich grad um. Sanitäter traut sich nicht. Ready, sir. Soldier ready. It's my duty, sir. Schick die hinter. Your orders, Commander. Ja, der eine ist schon halb tot. Aber den kann er noch zusammenflicken. Machine gunner at your service, sir. Ja, mein Sturmtrupp, gell? Der steht da hinten in der Gegend rum. Ready, sir. Understood. Geht's mal da viere. Da man is besser. Der Herr Offizier und der Sanitäter. Zwei tote Männer. Ready for recon, sir. Pass auf, Scout. Jetzt warte ich gleich hinten, gell? Scout at your disposal, sir. On my way.